Today I really dey sad. Like, this story make I see me, I just see me, I wan make I analyze with una. So na really heartbroken matter. E really touch my heart. E make me cry sef. E make me like, God, this life no balance, this world no gel. Things dey happen make you go sit down ask yourself questions say, for this 2020, this kind of things still dey happen. People dey this life sha. People dey this life. People dey this life. Hello, my lovely people. Thank you for coming around again. God bless you, my returning subscribers. Thank you very much. If today is your first time, you're welcome. Please consider to subscribe and share, like, try to leave some comments in the comment section. If you're watching me from Nigeria, my Nigeria viewers, I do giveaways last Friday of the month, 8 p.m. Nigeria time on YouTube live streaming. Leave your contact, very important. Thank you very much. So, my lovely people, I bring una this one from Delta State. You see this woman wey una dey see on the screen. Normally, if you see this kind of woman, you go say maybe they no born her complete, or maybe, you know, now we dey give them name, and some people dey call them, and I don't know how I want to call them, because me, I no fit condemn God creature. Lie, lie. Me, I no fit create nothing. So wetin God create, some people go dey call them imbecile. Some people go give them all kinds of names. Just pray make you no born children like that. You go know say they are normal in God's sight. Yes, you no know the suffer wey parents dey suffer with those children. You go come from nowhere, dey give them name. Anyway, that no be topic of today. You see this woman wey una dey see, she was born complete. They no born her say she no complete. Ehen. This woman, her name na Gladys, na im be her name. She dey based in Delta State. She marry o, marry gidigidi, marry her husband, dem get five children together. Then na im this woman husband, on a very good day, im husband friend come tell im husband say, "This your wife na winch o. Finish o." Na im the husband of this woman come carry this woman, come put her for cage. Na the cage una dey see together with the woman. He put the woman for cage. This woman dey for cage for 3 years. E no see light, e no see nothing. Only bread and water. Na im this man dey carry come give this woman. Im plans na make the woman die. And for that 3 years, make e put the woman for inside cage. For the 3 years, make the woman dey inside cage. E dey go dey kerewa o. E dey go there, dey go dey kerewa the woman. For 3 years, the woman still born three children, add to the five children. So as I'm speaking with you now, this woman get eight children. Eight children na this woman get. Eight children. We dey for November o. November na we dey. 9 November 2020. This na just the breaking. I saw this one today, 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 so early this morning. After woman don born five children for you, then na your friend, no be you even see her say she be winch. Your friend na im come see am say this your wife na winch. Na you carry her come go put am for cage. Your plans na make the woman die from there. Then as you carry winch go put am for cage, you still dey go dey kerewa winch for night. You dey go dey kerewa winch. Winch come still dey born winch children for you. You come born extra three children, join the five children wey she originally get. As you put her for cage, the five children no be winch o. Winch born children wey no be winch. You keep them separate. You dey sneak, dey go dey kerewa. You dey sneak, dey go dey kerewa. For that 3 years wey she dey for cage, she still give you three extra children. Children come be eight. Some men are wicked. Some men are wicked. Some men are really wicked, my people. This woman, Her own husband put am for cage for 3 years. 3 years, your wife, no be say na omo odo, no be say na house help. Now you put for cage, say she be winch. And this man na keke driver o, keke marwa. Keke na e dey just a tricycle. Tricycle, just tricycle businessman o. No be say na even one better person sef. Person wey never even get food chop, na im dey catch winch. Una see me see trouble. Then, thank God say the governor of that area now, the oga patapata for that area, don come put mouth for the matter. Say, lie, lie, e no go happen like this. So this kind thing dey happen for my state. And then na neighborhood o, people wey dey neighborhood, na dem go do gossip, give NGO, say something dey happen for this area, make we no understand. Na im dem come, behold, see woman for inside cage like bingo. Hi, Abasi gbon. But come on, the neighbors around, why e take them 3 years for them to know wetin dey happen for that area? 3 good years? If we blame the neighbors, what about the family of the woman? They no ask the man say where their daughters? Abi the woman na orphan, she no get anybody make dey ask after her. But as she born three children, how dem take she dey born them for inside that cage? They no carry am go hospital, because if she go hospital, definitely she go confess to people say, "Abeg, go, una help me, na cage I dey o." So na for, I no understand, this thing no clear because they no narrate the matter well. Even the name of the man, they no put am. The name of the man no dey. The picture of the man no dey. Wetin they dey hide? Wetin they make? Wetin they no want make we know? Man wey do this kind thing to him wife, they make them publish him picture and the name of him family. After we disgwangwa the man, we go disgwangwa him family join am. They interview the woman. The woman say, "Abeg, make them save am, make them no carry am go back to that house again." They come interview the children of the woman, say, "Ah, una no know say una papa keep una mama for cage?" They say they know. The papa say make them no worry, say the woman go still die. If the woman die, they'll throw am for inside river. Say they dey wait make she die, make they throw am for inside river. E don even brainwash the children of the woman. They dey wait make their mama die, make dem carry am throw it for river. God! If na woman do this thing, I think they go say she be winch, she no be good woman. See wetin man, man, man. Some men, eh? Market women better pass una. Men, some men. You see all those women wey dey for Yaba, Mile 2, wey they dey sell pure water. Eh? Normally, you go see all those women, ah, they no get sense, or they dey shout, "Buy pure water, pure water." They get sense pass some men. Truth. Like, how you go treat your wife like this? You locked her, or no, not even locked. You caged her, caged your own wife. 3 good years. You still dey go there. You no stop. You still dey go there. Dey sneak, dey go dey kerewa. Kerewa, she born pikin. How she take even born the children like looking like this? Na God na just say this woman no go die like that. She go dey alive to testify wetin dey happen for her life. Ah, this is bad o. Thank God say strong NGO and government official don chook mouth. Government, the governor send his assistant go there to go chook mouth for the matter. Now the woman dey hospital. She's receiving treatment. Thank God for that. She say, "Abeg, make dem no carry her go back to that house." She no wan go back to that house. She suffered. Oh God. Today is 19. 19, na be today's date of November 2020. So go check. This is just 4 hours news. Na early today. Early today, na this one show for internet. This is just after 12. So just 4 hours news. God in heaven, this one break my heart. This one break my heart. This one break my heart. Your wife, your own wife. Na somebody else come tell you say she be winch. No be say na you discovered by yourself say she's a winch. Na somebody, your own friend, made you treat your wife like animal, like chicken or bingo. Na bingo that they put for cage. Bingo. Ah, Olowoba. My people, make I stop am. This one break, this one sadden my heart. I beg. I leave una for this place. Men, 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 some Nigerian men, I take God beg una, I beg. This is inhuman treatment now. Wetin be this now? Can you treat your bingo like this? For obodo oyibo, you treat your dog like this sef, you go go jail forever. More or less human being. Why we no get mercy? Why we no get feelings for human being na? Why? Why you go treat your fellow woman like you? Your fellow person wey God create the way he created you. You treat them like animal. Eh? Hey, I never ever hear this kind thing o. We go only hear say dem lock pikin or lock stepchildren or lock their house help. I no know say husband go lock wife again o. Eh? If na we come dey lock una the husband, how una go feel?